Mihem hi genthei dinga ihung pen u ahin. Amavang genthei mama ithi uva le mihem mitmo ahi. Hin sei kit leng akicheh jepna dingin, ipen uva hi genthei tah le vaicha tah a ipen u hi eiho mitmo ahipon. Amavang genthei tah le vaicha pumpum a ithi kit uva le hiche hi mihem imitmo nau khat ahi. Hichea chu iseidoh nom u chu gentheina hahsatna kiti hi aum nai. Mi jousen akinei nai. Aphung achang, jat le nam khentum umlouvin, kol le vai khentum umlouvin, gentheina kiti hi akinei soh kei e. Ahin tuni kha itahlang nom u chu, igentheinau, ihahsatnau, igamsung u Kuki society iboinau, hiche hi atamjo nopna thei jong um tho, gentheina a kona jong ichan gei ham khat na kiledohna um thei ahivanga, aum thei thil chu le umsah theilou, aum thei thil khat chu aumdoh pon, hiche hi ipi ham? Lamkai kei kahin, nang nahin, ilamkai pohnauva ibolkhel u lentah ana um jiji e ti hi itahlang nom uvin ahi. Ajeh chu lamkai khat chun thu anei ahitah jeh in, aphalama mipi apui a le hiche chu pha ahin, aselama apui a le mipi dinga gentheina tampi jong lhung be ahi. Hiche jeh a hi gamsunga hi inopsahna thei tampi jong hi ilamkai ho, ahilouva lamkai inei hovin puikhelna tampi eineina, einei khah jiji uva hi, hitia hi igenthei lonau jong hi aum jin ahi. Lamkai jouse vang achuti pon. Ahile, hiche chungchanga hi iseidoh nom chu ipi ham itia le hin, Kuki tahchapa khat in aseina chun, lamkai dihtah ana um henlang hile, eiho hi gentheina ito lou diu ahi. Hospital ingai uvin lamkai dihtah um le ipi dinga hiche hi kikhel ding, kikhelna umda ding ham? Ipi dia kingai ding ham? Igamsung le inamsung uva hospital thupi tahtah idei uvin, tuni chan geiya idei nalai uvin, hiche chu ipi jeh ham? Lamkai kitup asemhoi ding, avesui ding aumlou jeh a chu ineidoh theilou ahin, hiche ineidoh theilou jeh uva chu hospital deina le ngaina chu inei jing u ahi nalai je, ti hi asei ahi. Abol jou ding ho jong lamkai hon ikichatsah uva, adel jama ipan jiji uva, tuni chan geiya hospital ho jong hi inei jou lou u ahi tin jong asei in ahi. Chuteng tahle, hiche chungchanga lampi ahilouva le kijotmatna ding lampi pha jong ingai mama jing uvin, ahinla lampi a kipha ding song, ner, cement, black tar, hiti ho jouse lamkai hon aneh uvin, go ahung juh tenga alhoh deh jin, nisa sat le khothe thu in, lamkai tamtah lah a hiche kitahna neitah a natongdoh inei lou jeh uva chu hitobang ho hi umlo ji ahi. Milong ho chenna gam jouse lampi asem uvin, gal aum jongle aboi pouvin, lamkai dihtah ana um henlang le inampiu hi tuni kho a kap lou ding ahi. Chuteng tahle assembly hall muna eiho khela thusei ding mi isol jiuvin, thipchan in akitung jiuvin, eiho voice ahilouva le representative dinga isol ho lah uva amu um chu, pachat umtah khat chu lamkai tampi lah a iseidoh nom chu Pu Paolienlal Haokip bou ahi. Adang sese mu bei tobang ahitan. Hiche jeh chu thipchet u, alangkhat a chu oimo ngailou. Ajeh chu um in, mo um kiti hin mu anei pon, thu jong asei theilou hi. Mipi voice ding le assembly hall a kihouna a thusei dinga mu bei sol a eiho Kukite bou ihi nalai uvin. Hiche jong hi lamkai dihtah ana um henlang le boilou ding. Ajeh chu lamkai dihtah itundoh lou jeh u ahi. Kani jin vannoi a iminse uvin, jum le jachat ithoh uve. Hiche jong hi lamkai dihtah ana um henlang le kiboilou ding. Hiche jong hi akhah ding lamkai ana um ding ahi. Drugs ho akiman jingin, ahinla ipi dinga jongsan ho kiman jinga jongku kiman lou ham ti question dih lentah khat ahi. Hiche jong hi lamkai dihtah inei lou jeh uva kisutheng jou lou ahi. Gamsunga neh guh chah guh jeh in khantouna himhim aumpoi, lamkai dihtah inei leu hen. Koi ham aneh guh ngam dinga? Aneh guh jong chu tulai a lamkai ho mama kikit ahi. Gal in jong lamkai dihtah, tua jong hin gal lai ahiuvin, lamkai dihtah, hangsan tah, mong mong nei leu hen ilhahsam lou diu ahi. Meitei gal ahung khoh a chu city a pat a gal sat dinga hung kile jong um ahi. Thi jong hung thi nalai uve. Nam ngailu atam e. Gal sat dinga volunteer asang, thousand a sim ahung kipat toh u chun, lamkai kahi ati hon ana kisong lel uvin. Amaho sanga hung gal, hung len kha ding ipi ham, gamtin kigel kit e. Social media a bank lam tobang athina ding, ahina ding jong hekhen theilou, khatvei le kidang tahtah boldoh, khatvei le emat dehduh banga ho lhoh kit hon jong WhatsApp group, YouTube, chule social media. Hiche social media ho aman uva, mi aphin uva, jumna ito ting, ito to jing kit nalai u. Hiche jong hi lamkai dihtah um hen lang le soh lou ding ahi. Galjam mi tamtah khopi sunga in kichoh a, achenna agam sunga in kisah lou ho hin ipi akichat u hidem? Herod adam laise a gam sunga savior, eihin sohthei diu miching mithem anei jou, ahilouva le neile gou lama hetthei dom sese hi lungmong lou hel ahi. Kuki nampi hi kaosen ahin tumna sotna ahitan. Kuki kangailui kiti jongle kaose kangailui ti tobang ahitan ahi. Adudu in vah jongle chun kaose bou vangpha, Kuki in hepha lou. Hiche idan nau khat ahi. Nam ngailu, nam sepai, nam lamkai tin isei uve. Angailu tahtah jong um nante, ahinla atamjo vang hi tahsan um behseh tai. Nampi dinga kaose nahi kiti le, tulai a hi idinmun hi ima diu ahi. Ahinla nangailut tahtah ahile, napanmun nalha a, nalamkai panmun haitan kiti nang le Solomon angsunga kihe nupi teni thusim chu ibah kit diu. Anu, nu chu naosen akitan boh jing ding chu anom pon, naosen ahin popo ding chu pha ana sah ahi. Anu dihlou nu vang chun, lengpan naosen bong ni atan ding chu athanoppi lheh jengin. Solomon thaneina bangin tha nei jingin kating, achemjam chu choi ta ngei leng. Kuki lamkai tulai tah a, ahilouva le Kuki sunga namsung minsetna dinga um ho hi kidong le, hitobang ho hi natohna a kona haitan ti thei. Hiche engse bou nampi damna dinga ahi popo le haitan kiti ho sese hi alangkhat a lhen kit thei. Hiche chungchang a hi tahchapa khat in, ama in chikim hoilhi a chu Kuki gamsung le inamsung u dinmun a houlimna ahin bol hi dih nasah em, nangin jong comment a hin sei in lang. Eihon jong itahlang nom chu, alhem le atah von, akivon a vaihom kiti hi khantouna umlou ahi. Amavang tu khang hi hitobang khang, hitobang phat ache lheh jingin. Kum jabi 19, kum jabi 19 thusim jih khat in, atah le alhem tekah thusim hi ana jih in, tulai a atah tobang limpu a atah la hilou, hinkho a kivaipoh dan u toh akilol lheh jengin, kihilna nei a atah hinkho man ding dan jong eina hil uvin hiche thusim a chun. Aman aseina a chun, nikhat hi atah le alhem akimuto lhonin, alhem chun, tuni pi chu nikho hoitah ahibouve, ahin tin ahile, atah chun van aga ven, henge, nikho hoitah ahi, tin ahin donbut in ahi. Phat sotpi avah le lhonin, ajonan twikul khat ahin phah lhon ahin, alhem chun, twi athengset e, kijap hite, atin ahi. Atah chun agingcha pon, hijeh chun twi chu phatah a aga vet le, tahbeh in ana thengsel in ahi. Avan akisut lhah lhonin, akivin twi a chun akijap lhon tan ahi. Chomkhat jouvin alhem chu twi lah a kon chun ahung potdoh loi chalin, gangtah in atah von jouse chu ana kivon in alhai mang tan ahi. Atah chun ahetdoh phat in twikul a kon ahung potdoh in, alhem chu holdoh a, avon chu kile lah din, muntin aholin hinlah amu jou pon. vannoi in atah a kiva, alhai le amudoh phat in, vengam louvin amai asel tan. Hijeh chun atah a chu ajah achan, lunghang tah in ajahjah selnan twikul a chun ahung kilen, tonsot in twikul sunga chun aum den tai akitin ahi. Chunikho a pat chun alhem chun atah von akivon in, vannoi pumpi a avahlen, society in adei ho abolpeh den ahi. Vannoi in alhem ahi ahet vang un akiva um atah gakimupi ding chu koiman angapcha tapon, hijeh chun alhem in atah lim le mel apon, atah toh kilou vannoi mi ho ngaichat jouse chu abolpeh lele in ahi. Vannoi jin jong atah toh kilou abolpeh jeh a chun alhem toh chun hinkho mangkhom tauve akitin ahi. Hiche lai thusim a kona iseidoh nom u chu, tunikho a isei nom u chu, tulai khang hin mi hile, thil hile, ahiloule kivaipohna hijongle atah sangin von kivon, atah toh kilou alhem atamjo tan, atah sangin jong alha thei jo tan, hekhen jong ahah lheh jeng tan, hijongle alhem kiti hi ading jou ji poi ti isuhmil lou diu. Ajeh chu alhem kiti hi Pathen a kon ahipon, Pathen deilam jong ahipon ahi. Hijeh chun sopite ho, tunikho hin hinkho hi atah a akibulphu thei le alhouvin, itobang mun le phat in hing jongleu hen alhem in ajo lou ding ahi. Heu hitin, atah in hing u hitin, atah in natong u hite tia hi ikitem u ahi. Chuti ahin lang le atah chun eijalensah diu ahi. John bung 8 chang 32, chuteng tahle bung 36 a chun Jesu in, chuteng atah chun nahet uva, atah chun najalensah diu ahi. Hijeh chun Chapan jalensah leu chun najalen tahbeh diu ahi, tin eihil uvin ahi. Iseidoh nom u chu, lamkai khat hina a jong atah banga um, ahivang alhem ihinau tampi um. Houbung sung, society sung, insunga jong, idongma cha kikah a jong, ija cha kikah a jong, iloi cha kikah a jong, atah banga mi ngailu behbeh kisa, ahilou thudih choi behbeh kisa, atah banga um, ahivang alhem tampi kium ahi. Thuhil la jong, Pathen thuhil nau, lhagao lam tahsa thu ihil nauva jong, atah banga um, ahivang alhem tampi kium ahi. Hitobang ho hi Pathen masanga vang khatvei tengle kijumso diu, ding jou dehdeh lou ahi. Hitobang hi itam uvin, hitobang ho hi ading jou pon, hiche jeh hi, hitobang ho hi ikolchah lou diu, hitobang ho joh hi ilhakang diu hi, ilamkai khat hinau, imopoh nau khat hina chunga jong ikisei nom uvin, ihet diuva dei aum lheh jengin ahi. Hiche chungchang video isem nau, gam le nam ngailutna thu le tahsa lam lhagao lama ikitilkhou nau, ilamkai hinauva dihtah le imihem hinau, i Christian hinau, ilungput le ithilbol dihtah a, Pathen songpuma, mi lunglhaina a, mi mai velouva, Pathen mai vepuma na itoh diu. Hiche chungchang ihoulimna hichan chu hitante.